And Shillong Teer kokborok channel narok no lamsogo narok tak pharna ani channel subscribe kai anga please subscribe kai di tai bell icon click kai di narok sajagoi tongka angka please like kai di tai narok sajai angka please dislike kai di hingkai narok no ang je mia from ni video narok no rijak je 2 house ni tamo phainai 3 house ni tamo phainai tai 1 house ni tamo phainai abo narok no rijak hingke naidi narok no ang 9 house ni phaika hingke tamo phainai narok no ang pasta kai swnamui number rijak aro ni bisingo 97 second round no success wngkha 28 tarik 4 mas 2023 go tai kaisa chwng 2 house ni norok no tamo phainai norok no rijak nari 2 house ni bo 39 success wngkha first round no hingke oro pasta nadi protek house norok no pasta ke number reo ang aro ni bisingo norok taisa ya taisa success wnggo hingke norok ni jodi joto number no norok no thwngni hinui saiya tamoni hingke je norok ni common no phaimani o number no norok no thwngni hinui ang kok rio hingkhe chwng tini ni salo tamo number phainai abo nai nailainai kintu ang tini chat phunukma wnglaia norok no kintu chat norok no phunukmani ni bagui hingkhe haifano norok no ang house ending tai kuti rinani chai tongnai hingkhe naidi tini ni salo 29 by tai 97 phaika hingkhe norok no ang je 9 house ni phaika hingkhe tamo phainai tai 2 house ni phaika bo number phainai norok no ang pasta ke swnamui reo norok jodi chajagoi tongkha hingkhe thwngdi please tai nangnaiya ano comment taklai di norok no ang just thwngdi norok losongni hinui saiya just ang norok no kaisa idea reo je 2 house ni phaika bo number phainai 3 house ni phaika bo number phainai 0 house phaika bo number phainai abo se misi norok no idea thongrio kintu norok ani je kok ni mote thwnga hingkhe norok loss wngya hinui ang khaka o hingkhe naidi khwnani salo tamo phainai chwng 29 by no minus plus khlaika hingkhe plus khlaikhe 11 phaio tai minus khlaikhe 7 phaio hingkhe naidi oro 11 by chwng kaisa mangkha hingkhe norok no obo 1 house o bo thwngnai norok no ready wano tarpore ang je first round ni number abono tui norok no ang target namanai hingkhe house ni khetre chwng thanai tongo hingkhe 29 by 97 no chwng plus kaini hingkhe 16 phaio khwnani salo norok 6 house tai 1 house phainani chance tongo hingkhe norok 6 house bai 1 house no thwngna mwchangkhe thwngui mano hingkhe tai kaisa norok no ang riri wano ending hingkhe ending ni bisingo hingkhe 29 tai 97 chwng obono nai nailai no 6 8 1 4 9 tarpore 3 hingkhe chwng oro tinta ending mangkha hingkhe 8 house phainani chance tongo hingkhe norok thwngnani hingkhe 18 86 no thwngui mano tai 94 no thwngui mano hingkhe norok naidi kuti hingkhe 18 86 94 83 norok obono chajagoi tongkha hingkhe o kuti no bo norok thwngui mano hingkhe norok no tabuk ang house ending ni tamo phainai naini 0 house ni jodi kuti phaio hingkhe khwnani salo je ang ready wano 09 07 tai 03 01 tai 00 hingkhe khwnani salo jodi 0 house ni phaika hingkhe o 5 ta kuti bisingo phaiui mano norok jodi chajai tongkha oboni bo thwngui manai hingkhe 1 house ni bisingo jodi khwnani salo phaika hingkhe 11 13 16 18 tarpore 19 hingkhe obono bo norok chajagkha hingkhe norok oro ni kuti no bo norok thwngnangkhe thwngui mano naidi youtube o kwbangma borok
nainai tongo hingke norok kaisa idea tongo je house ni phainai hingke norok ni house ni phainai hini norok o house phainai sai mantati phano bo number norok phainai sai maya aboni bagui norok o ni kuti no khosawi norok thwngdi kintu norok no just thwngwi loss only hingmani kokya jodi romdi example norok no example nai jemon ang one house tini phaitotok wngwi tongkha hingke ang one house thwngwi rwkha ba hingke one house ni thwngna bagui bo goti thwngna nang hingke o goti no thwngna nangnai 29 tarik ni sal o hingke omo haikhe norok no kaisa ang idea rwo norok no just thwngwi bebak goti no thwngni hinui chaya hingke norok ni jodi chajakmung tongkha hingke bo norok target wngkha hingke bo oroni goti no norok thwngwi mano hingke tabo one house paikhe two house ni jaga o jodi phaikha hingke nari two house ni jaga o jodi phaikha hingke 21 22 24 tei 28 tei kaisa 26 hingke oroni bo two house ni bo norok jodi target two house target wngwi tongkha hingke o goti no norok thwngwi mano hingke three house ni hingke je three house target wngwi tongnai rok borok oro o three house ni 31 30 34 38 tei 33 hingke norok o goti rok bo chajagwi tongkha hingke three house no chajagwi tongkha hingke norok o goti no thwngwi mano hingke tabo chwng four house ni nailainai four house je chajai tongnai rok borok thwngdi 41 tarpore 41 tarpore 43 tarpore 46 48 tei 49 hingke je four house ni chajai tongnai rok borok oroni goti no norok thwngwi mannai tamoni hingke norok loss ongya twi hingke tabo five house ni chwng tanglainai five house thwngnani muchungnai rok hingke jodi oroni goti no norok obono thwngdi 51 54 56 tei 58 59 norok o goti no thwngwi mannai hingke five house thwngna khe norok five house thwngdi plus norok oroni goti no bo select khaiwi norok thwngdi hingke tabo chwng six house ni tanglainai six house ni hingke norok 61 thwngwi mannai 63 64 66 tei 68 hingke norok six house ni chajai tongnai rok khe six house ni o goti no norok thwngwi mannai seven house ni norok thwngna muchungkha hingke 71 74 77 o six house ni tei kaisa tongo double six tik no rijak hingke 77 78 tei 72 norok seven house ni thwngna muchungnai rok oroni goti no norok thwngwi mannai hingke eight house je thwngna muchungnai rok hingke 81 tarpore 83 85 86 double 8 je eight house thwngna muchungnai rok oroni goti no norok thwngwi mannai hingke nine house thwngna muchungnai rok hingke norok 91 93 94 tei 96 tei 99 abo norok khwnam salo thwngwi mannai hingke chwng tabuk no house rinai tei ending rinai wngkha one house tei six house hingke norok 1 by 6 ni house no norok thwngwi mannai jodi je house thwngna muchungnai rok tei ending thwngna muchungnai rok 9 4 3 ending norok obono bo thwngwi mannai hingke norok oroni bisingo norok no goti rwio no chajak khe thwngdi 19 tarpore 14 13 tarpore 16 tarpore double one house ni phaikha hingke o bisingo phaiwi mano khuna 29 tarik shonibar o hingke tini 29 tarik shonibar o o number phaiwi mano 29 tarik o hingke
6 haus ni phaika angka 69 64 তারপরে 69 64 তাই 63 66 61 abo phaimano ingkai norok oboronbo chajakangkai abonbo thwngdi ingkai norok ano hamya comment khlaiyawi waisasuk norok uansuknadi je kuno youtuber ongthong ba aroni borok ongthong kebo saimanya je aswk number phainai hinui aboni bagui norokno je norok chajaknai oroni no norok thwngdi ingkai tamoni hingkai buino payment khaiwi number ko tipaiwi norok waisa nangnai waini nangnai kintu ayangkhe norokni loss ongnai okongso ingkai joto youtuber ni kok no bo norok thwngnani ukogya jodi norok chajagui tongkha hingkai abono norok thwngdi okongno se norokno samani ingkai norok jodi ani kok no chajak khe please subscribe khaidi tei like khaina tapukdi tini bagui aswkno norokno tei malaiyano next video o.